Vamos a desarrollar el proyecto experimental número 27, sirena de policía inglesa, para lo cual tenemos listos nuestros materiales, que vendría a ser la fuente, conectores, un pulsador, las resistencias, el capacitor, un circuito integrado 555, un transistor y el parlante, el cual va a ser el que genere el sonido. Vamos a ubicar primero el circuito integrado 555. Vamos a ir ubicando las resistencias. Primero, la resistencia de 1K va a ser la que sirva de puente entre los terminales 7 y 8. Como ustedes pueden observar, la resistencia 120K va a servir de puente entre el 6 y el 7. Vamos a ubicar la resistencia de 10K como protector para nuestro parlante. Vamos a ubicar la resistencia de 220 ohmios como protección desde el terminal 3 hasta el puente de nuestro transistor, que en este caso es un transistor 2N3904. Lo colocamos vamos a ubicar el parlante, el cual va a ir desde un terminal de la resistencia como protección hacia el primer terminal del transistor. Vamos a ubicar el capacitor, los terminales 1 y 2. Vamos a ubicar unos puentes con los alambres que vayan desde el 8 al 4 y del 2 al 6. Esto va a permitir provocar el sonido que queremos. Vamos a ubicar la resistencia desde el terminal 6 y el pulsador que venga desde la resistencia hacia el terminal 2. Esto va a permitir poner en paralelo a la resistencia, de lo que va a provocar el doble sonido. Vamos a ubicar finalmente conectores que vayan hacia el negativo y uno para que cierre el sistema del transistor. De la misma forma vamos a cerrar el circuito desde el punto 1 hacia el positivo y desde el parlante hacia el positivo. Finalmente nos queda conectar la fuente y listo, el sistema está totalmente configurado e instalado. Como podemos observar, el sistema emite un sonido que al ser presionado en el pulsador lo cambiamos en 2 tonos, sonido muy característico de la policía inglesa.